Naaiv deix m'sieqv dorn naaiv ninh mbuo miuc ndiev ndeic aqv nyei. Cuotv ndiev ndeic, ih hnoi ninh mbuo cuotv ndiev gaatv mbiauh mingh zoux gong naaiv. M'jangc dorn, m'sieqv dorn cuotv ndiev ndeic, miuc ndiev ndeic loh. Gan jienv jauv mi'aqv. Yie mbuo daaih taux ninh mbuo nyei ndeic naaiv, ninh mbuo yiem naaiv zoux gong mborqv mbiauh. Ih hnoi deix mienh naaiv ninh mbuo hneiv haic, ninh mbuo buic gong mborqv mbiauh. Naaiv yie mangc ninh mbuo yiem naaiv zoux gong naaiv nyei, mv deix mienh naaiv ninh mbuo buic gong naaiv. Naaiv ninh mbuo mbiauh ndui, ninh mbuo naaiv buic gong mborqv mbiauh. Yie maaih ziex dauh mangc cuotv huaav bung, aengx maaih deix yiem huaav zoux nyei. Ih hnoi deix mienh, o, naaic deix mienh yiem huaav naaic se nyei, yie mv hiuv ninh mbuo mbuox, mv baac ninh mbuo hiuv duqv nyei, zanc ninh mbuo gorngv taux nyei. Yiem mbuo Meiv Guoqv nor, yiem mbuo Meiv Guoqv se maiv maaih gong zoux. Naaiv deic-bung nyei mbiauh nyei, mbuo mangc naaiv lingh mbiauh nyei ganh nyungc nyei. Yie taux naaiv ninh mbuo yaac dorh mingh luic duqv benx hmeiv daaih nyei. Nyanc hnaangx kuv jiex naaiv. Loz-hnoi mbuo yiem mbong mbuo laaic duqv nyei. Se kungx mbuo domh mbiauh wuov nyungc kuv hnangv. Ih zanc njiec taux mungv ninh mbuo zuangx benx lingh mbiauh mv baac nyei, luic daaih zouv daaih hnaangx kuv jiex, caux gauh kuv jiex mbuo loz-hnoi yiem wuov domh wuov gemh wuov nyungc gemh mbiauh. Mangc nzuonx huaav m'bung, lingh baengh huaang mingh taux jiex domh mborqc mangc gaax nyei lingh naaiv, yietc ti yietc deic naaiv deix lingh, kuh mangc jiex naaiv, ziux faaux jiex domh mborqc. Domh mborqc jomc njiec daaih, se bieqc nyei mbuo Iu-Mienh nyei lingh baengh naaiv, deix dorngx naaiv. Mangc faaux jiex domh zorng gu'nguaaic. Naaiv ziux mingh jiex norm dorngx naaic se maaih diuh naaic korngx-sui ndiangx nyei hlo jiex yiem naaic. Mv diuh domh ndiangx naaiv, mangc mbuo mangc buatc naaiv. Aengx mangc nzuonx deix dorngx naaiv m'gux zaqv miev. Maaih faam-tiux yuoqc. Loz-hnoi mbuo yiem mbong yiem hlaang wuov gemh hlaang se maiv maaih faam-tiux yuoqc hnangv nor naaiv ndau-baengh dorngx. Maaih hnangv naaiv deix dorngx naaiv, benx zuqc wuov hlauv linh lomc, linh baengh jomc nyei dorngx. Maaih mba'ndaauh, maaih hlauv linh hnangv nor. Dongh mbuo gapv zunv doic gorngv taux mbuo haiz oix nyanc haic nyei wuov hlauv linh mbiaec wuov dongh naaiv loh nyei. Yie taux yie buatc aqv nyei. Mv baac yie taux naaiv yie duqv mv deix mbiaec daaih nyanc nyei, aengx jangx taux mbuo gorx-youz mbuo hnoi gapv zunv doic wuov gorngv taux deix jauv wuov, yie duqv nyanc aqv nyei. Mv baac yie zanc nyei duqv biei biaa norm mbiaec nyanc, yie jangx taux meih mbuo se yie leih meih mbuo buonc zungv nyanc funx meih mbuo nyei buonc mi'aqv nyei. Mv baac yie longx hnyouv haic nyei, mbuox joux meih mbuo gorx-youz doic. Naaiv yie naaiv bung mborqv gau mbiauh se ninh mbuo jangx taux ninh mbuo maaih ninh mbuo mienh muoz doic yiem Meiv Guoqv nor. Ih zanc ninh mbuo oix baaux deix nzung. Mv dauh naaiv se heuc Faam Wuonh. Dongh mbu'ndongx dauh heuc Faam Wuonh. Baaux nzung baaux fai nyei, se gau gong se haaix nzauh nyei. jiex haaix norm dorngx. Mingh jiex norm Mingh jiex norm deic-bung. Haaix dauh mienh duqv haiz nyei. Duqv haiz nyei nzung. Tov mienh muoz doic liouh. Laanh jangx deix laanh. Naaiv se nzung nzangc. Zuangx muoz doic. Gemh ndeic-hlungv naaiv, yiem Longc Saan nzuonx Hueix Maiv Keix, mbu'ndongx qangx jauv naaiv, ziux deix deic-fangx. Mangc gaax ngaanc naaic, mbuo mienh nyei ndeic hnangv maengx mbong wuov, hnangv maengx zorng wuov se mbuo mienh nyei ndeic wuov, mbiaauc-hlaangx. Ngaanc nzong ndeic wuov mbiaauc-hlaangx mbaengx mbaengx wuov. Naaiv mbiauh naaiv, mbiaauc-hlaangx naaiv, mbiauh corc gaengh bienh, mbiaauc-hlaangx mbaengx mbaengx wuov. Baeng da'faatv diqv dien mangc gaax. Mangc nzuonx mv bung naaiv kungx ndeic hnangv naaiv, ninh mbuo deix dorngx naaiv ninh mbuo zoux ndeic. Mbiauh gaeqv japv duqv 200 mbiauh, laangc jienv mbiaauc-hlaangx mbaengx mbaengx. Nzuonx bung mbuo Iu-Mienh nyei ndeic naaiv, maengx mbong naaiv. Naaiv yiem ndau wuov Longc Saan taux Hueix Maiv Keix mbu'ndongx qangx deix dorngx naaiv. Maiv nangc njang bei nyei, se weic zuqc naaiv hitv se 12 โมง nyutc ba'laqc jorm cuotv mingh. Loz-hnoi zanc 12 โมง ziux daaih nyei fangx, njang njang bei nyei, maiv nangc hiuv duqv. Naaiv se mbiaauc-hlaangx naaiv, mbiaauc-hlaangx mbaengx mbaengx naaiv. Mbiaauc-hlaangx naaiv. Naaiv nzuonx aqv naaiv. Diuc jauv ndaauh ndaauh, domh jauv ndaauh ndaauh naaiv, m'sieqv dorn dingh dungx diangx nyei nzuonx huaav Hueix Maiv Keix yiem Longc Saan, nzuonx Hueix Maiv Keix mbu'ndongx qangx naaiv. Diuh lingh bungh naaiv, mbuo mienh nyei lingh bungh mv deix dorngx naaiv, ninh mbuo caangh laangh daaih oix zoux lingh naaiv nyei lingh liuh lingh bungh naaiv. Lingh bungh zoih mbuo nyei mienh muoz naaiv mborqv mbiauh, ninh mbuo lingh, ninh mbuo nyei ndeic, ninh mbuo lingh nyei naaiv. Naaiv se ninh mbuo ih hnyangx naaiv duqv mbiauh camv cungv mingh nyei. Loz-lamz yaac dapv maiv njiec nyei, aengx ganh zoux siang-lamz. Ih zanc daaih youz naaiv ninh aengx zoux siang-lamz, aengx congx ndiouh don. Loz-hnoi mbuo yiem mbong wuov yaac fih hnangv nyei, ninh mbuo, mbuo fih hnangv, ninh mbuo fih hnangv. Ninh naaiv congx naaiv mbiauh lamz nyei ndiouh don naaiv aengx ganh zoux siang-lamz. Nyei ih hnyangx ninh mbuo duqv mbiauh camv jiex lo nyei, weic maiv keix mienh tong wuov longc saan nyei, ganh dauh dauh zungv zoux siang-lamz nzengc, loz-lamz zungv maaih loz mbiauh camv. Siang-lamz aengx dapv maiv njiec, aengx ganh zoux siang-lamz nyei. Naaiv congx ndiouh don zoux siang-lamz naaiv. Ziux fatv qiex maengx ninh mbuo laangz naaiv. Deix naaiv ih zanc ziux jienv deix loz-lamz naaiv dapv buangv loz-lamz mbiauh camv, maiv dorngx dapv aengx ganh zoux siang-lamz, aengx congx ndiouh don naaiv. Naaiv lamz, naaiv huaav deix dorngx se lamz. Lamz ziu. Norm ziu mbapv mbapv nyei naaiv. Lamz. Mienh nyei naaiv zoux gong, zoux lamz.